Malawi Today. Nthawi ya nkhani mwachidule. Galimoto za mtundu wa tankala zomwe zanyamula mafuta a galimoto osiyanasiyana zayamba kufika mdziko lino kudzera pa chipata cha Songwe mboma la Karonga pomwe zina zidakali ku doko la Dar es Salaam kudikira akuluakulu a dzikolo kuti azilole. Mmodzi mwa madrayivala onyamula mafuta a Paul Nessa yemwe talankhula naye pa chipata cha Songwe kwati galimoto zokha zonyamula mafuta ndi zomwe zikuloledwa kulowa pa chipata cha Kasumulu mdziko la Tanzania. Pakadali pano nzika zina ku Tanzania zomwe zinathawira ku Karonga kamba ka zipolowe zokhudza chisankho zayamba kubwerera kwawo pomwe zina sizinabwerere. Zifukwa zomwe chipani cha UDF chayimitsira Dyson Jangiya ngati mneneri wake zayamba kubwera pa mbalambanda tsopano. Akuluakulu ena chipanichi atitsina khutu kuti zikupenekera pa kukhulupirika ndi kudzipereka kwawo mchipanichi. Akuluakuluwa ati mwa zina Jangiya omwe ndi mdindo wamkulu anayima ngati phungu ndi alakumwera mboma la Machinga ngati oyima paokha, komanso samapezeka m'misonkhano ina yofunika ya chipanichi. Mlembi wa UDF a Generano Lemani atsimikiza kuti a Jangiya ayamba kaye awayimitsa. Bungwe la makonsolo mdziko la Magalati makonsolo onse ali ndi masiku 14 kuchokera pano kuti alumbiritse makhansala omwe anthu anawasankha pa chisankho cha pa 16 Septemba. Mkulu wa bungwe la Harold Nkandawire wauza Zodiac lero kuti pa nthawi makhansala awa asankhanso adindo osiyanasiyana owatsogolera ndi maphunziro a ntchito yawo okhala otsatira makamaka akhala otsatira akatsiriza izi. Nkhani mwachidule ndi zomwe zili ndi nkhani mwatsatanetsatane nthawi yathika kwana 1 koloko masanawa ndine Dickson Chivwati Gondwe. Zaonadi pano pa chipata cha Songwe ngati Dyson Mangochi kuonetsa mafuta awa akulowa matanga kuti Amalawi tipulumuke. Matanga angani akukwera kuchoka kumbuyo kwa ndaku amenewa mafuta amene aperekezedwa ndi asilikali. Pachipata pano zinthu zinaima masiku amenewa palibe chinthu chimene chimayenda. Ndiye zosangalatsa zakuti boma la Tanzania lero lalengeza kuti business misika ikhala yotsekula kuyamba mawa, koma mokhala ndi tageti akatsekula m'masikisi kuseka m'ma3 o'clock m'madzulo. Please Amalawi a business utenga ndi umene uwu kunena kuti boma la Tanzania lafewesa chitetezo kuti Amalawi titakumakapanga malonda mmene timachitira. Chifukwa zimenezi zinachita affect kwambiri anthu a business kuno ku Malawi ndi ku Tanzania. Ndiyenda bwera dala pa chipata chino cha Songwe kuti muone ndikutsimikizireni kunena kuti china chilichonse chili mu ndondomeko kuyambira mawa lino. Anthu aona zipsinjo koma nthawi yaloledwa kuti titha kumapanga business kupanga zina zonse mmene timachitira daily. Magalimoto akungobwera mwaunyinji, akungobwera akumaperekezedwa ndi asilikali mmene tikuneneramo kunena kuti mwina zinthu zitakukhala bwinoko ngani ya mizere ma filling station kumeneko ku Malawi. Ineyo ndimachita izi kukutsimikizirani kunena kuti inu mudziwe kuti zinthu zinasintha. Musamalowetse ndale pachina chilichonse. Ngani silowetsa ndale ngani ndi ya mafuta amene anali ku Tanzania sikuti wapangisa ndi Professor Arthur Peter Mutharika ayi kapena boma la DPP ayi, ndi mafuta amene analipo. Ndiye nkhani ndi imeneyo kuti kuyambira mawa a business konzekani sopano kupanga maulendo ozaoda kuno ku Tanzania. Koma nthawi ndi kuyambira 6 koloko mawa kapena 7 koloko malire 3 o'clock madzulo kuti titakupanga malonda athu. Kuchoka pano pa chipata cha Songwe ine Comrade Dyson Mangochi ndiye mwauja
ndi masatira china chilichonse cha dziko lathu. Pepani munavutika kwambiri anthu a business anzanga. Mulungu akudalitseni muyende bwino pobwera kuno. Pambuyo ponena kuti anthu ambiri akhala akukamba zosiyanasiyana zokhuzana ndi mafuta mdziko muno. Mafuta ndi amene abwerawa ndithu kusimikiza pamenepo mabvina takupatsirani nkhani zochokera pa Zodiac komanso Lighton Mangochi kusimikiza za nkhani ndithu. Kwa amene mungotipeza kumene subscribe, comment, like osalaso panga share kuti zambiri zisamakuponyeni.